Ia ungeina, le nana kwa makasufa. E whaangata mai I le luas furu ma le ono. Ia, na whakuia I lau sunga, to ina. Ke aku le ke anga waa ala wele. Fue ngorka ku sa Ioane. Fulfulai ngora fionga le ni. Ia manuia le. Na se pepe. Ia tu ia la sunga tatu tam faitau. Ia. Hafta ila sunga faatunu mo le noa. Ia, ole faita wina nei ole fionga pa ia le atua le ni fiafi. Apostolo Jakopo mata upu e lua. Ia lona fai upu e sifuru matfa. Se ia whaangata mai I le lua sifuru ma le ono. O usoe. Se a leo ngā pe a whai mai se tasi ia te ia. Ua le ia te ia le faatuatua. Ai le ia te ia ngaluenga. E mwhai ea le faatuatua ona whaola ia te ia. A whai wale ofu se uso po se tua fine. Wale ai fo isana me ai ile aso ma le aso. A whai atu so outou. Ia te ila tou. Inao ia outou ma le manuia. Ia maa whanawhana. Ma ia maa ona. A wale fo ai atu ia te ila tou. Ni mea te tau le tino. Se alo naonga. E whapea fo ili whatuatua. Be a whai e le iai ngā luenga. E mate lava ia. Ina ua nao ia. Ai whai mai se tasi. A whai mai se tasi. O ia te oe le whatuatua. O ia te au fo i ngā luenga. Ia. I nā whaali mai ia te au lou whatuatua i au ngā luenga. O te whaali atu fo ia te oe lou whatuatua i au ngā luenga. Wa e tali tonu e tō tasi lava le atua. Wa le lei lava lea. Wa tali tonu fo I te moni mala tau te mu. Le tangata wale ae. E te le fia iloa ea. Ua mate lava le whatuatua pe a le aini ngā luenga. E le ita ua mea tonu ina ea. Lo tātou tamā o Abrahamo I ngā luenga. Ina ua avatu e ia o isa ako lona tali I lunga o le whata whaitaulanga. E te leiloa ea. Ngā lulue whaatasi le whatuatua. Mana ngā luenga. O ngā luenga fo I ua ate o toa ai le whatuatua. Sa tau nu ai fo I le tusi. O whapea mai. Na whatuatua Abrahamo I le atua. O na ta ua ai lea ia te ia e whai maami o tonu. Sa ta ua foi o ia o le uo le atua. O le nei. Ua utou iloa ua ta ua mea tonu ina le tangata I ngā luenga. Ai le na o le whatuatua. E whapea foi ra ava le fine talitane. E le ita ua mea tonu ina ea o ia I ngā luenga. Ina ua talia e ia o e na au ina atu. Na ia au ese atu foi. Ia te ila ua I le tasiala. E whapea o le tino ua oti ia. Pe a te aleanganga. E whapea fo I le whatuatua ua mate pe a le ai ni ngā luenga. Alo. Ia le li. Suma toina. Ia, ia le li. Ia, ngā ua tatu whanonongo I whunta upu nea fiafi. Pe o lea ngai mai le whatuatua mga luenga. Yes. A le ngā luenga ua mate le whatuatua po sa o lea. A le la whakpea. Le lua, ba se lua. Se mawhaina lua. Whaia meisina tala pupu ia o le. A me se ara makanga or kako. Le whapea mai ai. E mawhai ea le whatuatua ona whaaola ia te ia. Nungai whōringa mai kakaunga ngā luenga. Ia ai kwak po la se kana. La se, ko dan fo la se whaasoa nge fia kusai mani. Maka upu le ua. Una ngā mai I Jakob. Whepuna se fulfa. Ni wawaenga o parka la whalo o iai. Ma Jakob o usoi. Se ale au ngā pe a whai mai se tasi. O ia te ia le whaatuatua. Ai le ia te ia ngā luenga. O le fesili. Pe o le tūmala ngā tustusingas. A mese lava I le tuspa ia. A fia mana o ia le tustala. E mai se wha mawhai se mea o ngā whaongale o le this way of communication. Like these questions, e tau le ngana rhetorical question. You know the answer, but you still ask. So in order to stress a point, pe wha mawha, mai laf sile I se ale au ngā
pe a fai mai se tasi ua ia te ia le faatuatua ai le ia te ia galuega o le tali e le se aoga o le karinga ia i e le se aoga o le faatuatua ai le se galuega o le faatuatua moni lava e iloa i galuega o le faatuatua e ola ai e ali i galuega le keisi o James le kakalagoa i ta'u le faatuatua moni o le faatuatua e kaukau mai magaluega ta'u le faatuatua e le moni i o le faatuatua le aga o le ka'u lava ai le se faatinoga le se me e tusa ai e faaipu lavaga e sefulu le faelua fesili kuku'a lavaga i ga faemelo le vaegalogalofa mai e mafai ea e le faatuatua ona faaola iā te ia o le tali e lē ai onga o le e mai tau lelei i le faiupuga mai faiupu lavaga e sefulu le fa fai mai ai le ia te ia galuega faimelo le vaegalogaloa mai e mafai ea le faatuatua ona faaola ia te ia onga ole faaliliuga Samoa lea ai le iai o le kali kaunga inga fe mai e mawhai e le faatuatua ona faaola ia te ia le ai ama se galuega o ka uenga o tukinga o le upu kaunga faa mawhai o le faaola ala fe mai kala paulo o le mea uanga le faatuatua lava e faaola ina ai ai o mai i fe mai e mawhai e le faatuatua ona faaola ia te ia so tu sai mal context le i mal context ole au te lenga o kuspa ia e mawhai e mawhai e faatuatua kusa kala paulo ai onga ole nganga le fa kusa I rather paraphrase il fa upule fa pe e mawhai e le tu ai nga faatuatua na faaola ia te ia la le o le kalfo o pastor o le karale a paulo le sau de Efeso lua ka pe lua balu le le kan ngo mai ngar fa kokua i fa ola ngai oi a le wo mai lai ko i le fo dinga mai ka uanga ngal wenga a le la ke ko suara ke mingi ka u fa nga sml me yes o fa upula le sufa fa the exact words le ia fa upule sufa vanga longa lua fa sufa mai e mafai ea ele faatuatua ona faaola ia te ia if you take the word by word el fasa mo or kali yes according to Paul yes e mafai faatuatua ona faaola ia te ia a peita e fai kaule ile fa Britania e piksili la onga lakalaka fa Britania ile mea le e au onga iai fa mai fa punga sfuma fa can that faith save him or can such a faith save him lo nga fa sa mo sa e mafai ele nai tu a inga fa tuatua onga fa ola ia te ia on suilo la o kali le ai ase alanga la refer le vaenga nga longa lua il vaenga mo fa me vaenga mo what Jesus said, my brethren, if someone says he has faith but he has no works, so la refer if silonga lua if silmo mo o to nga faatuatua la le o inga la aku sisi ku paraphrase ka ko se me fa pe e mafai ele tu nga faatuatua na ona faaola ia te ia o le ko nga faatuatua ele ai ninga luenga faatuatua nga le upu markala mal ta tinonga ele ingi fua o famelo la io James e mafai ele tu ai nga faatuatua le na ona faaola ia te ia o le kali ele ai o le fa o nga luenga o le failonga nga le faatuatua moni a fa pela i se faatuatua ele ai ninga luenga lo no winga ele o le faatuatua le nga e moni lo inga ka o le faatuatua moni i o le faatuatua le e o lai o le faatuatua e o lai o le katkongu le faatuatua le ia Yesu o le fakuakua ra le ka ku mai James i o le fakuakua manga luenga o le kanongo i James le mena fakuakua o le ku ainga fakuakua le fakuakua ngaluenga ai ese foi la le ku ainga fakuakua la kanongo mai paulo pe akui yes it's ole kanongo mai James ile audience fo ngale u faolaina
ai le ai ngā luenga. Tangata whai mai o Kerisiano, ai le ai ngā luenga. O ngore kua ai ngā mangak, peo kua ngā mangak whungale, ia mea sili awa, ua umanga talia Yesu, e a vea mwhaola. Pule ala ia o e whang, ko ngā whātua la ngā lewe mai James, o le whātua e le ai ngā luenga. E whai mai Kerisiano, ai le ola whapai eina. Kerisiano, ai le alofa. O le faatuatua la ngā le mga James ia ali i. O le faatuatua moni e iloa i ngā luenga. A le faatuatua le whai mai ia Paulo i o le isu la karango i Paulo. Lai, kauma whai e whaasa au ka ngaka e whai mai o le whaolatanga e mo o miale le aveo e mai utaia. Mo o mialo ngā lue ina e whaola inga oe. A le aki mena Paulo mai. No, wanga o le faatuatua lava. E whaola ina ai. O le whaola inga na. Iyo, o le case ngā a Paulo. Kusa le karangoa Paulo before salvation. Condition of salvation. Le karangoa ia James i le after salvation. Po the fruits of salvation. Results of outcome of salvation. A le karangoa Paulo pe whawhenga a vea oe mastangata whaola ina. A le karangoa James pe whawhenga i loa o oe stangata whaola ina. O oe stangata ua whātua. Po oe stangata o avema Kerisiano. So, i ila na kesilea, ele o ke e Paulo ia Jakopo ia Paulo. Whai mai o Jakopo o ia Paulo le Efeso lua iwa. Whai mai ele ona o ngā luenga ina ne imitamita se tasi. So, ele o ke ia Jakopo a talu ai ona o le issue at hands ma le ko inga audience la kalangoa ai. Ma le siwe mea. So, when we speak of works here, o le kalangoa Paulo i ngā luenga o le tulafono. When you keep the law in order to be saved. You have faith and keep the law in order to be a Christian. Ave mai ia James i o ngā luenga le kalangoa James i o ngā luenga le leifo ngai pe o le ola lofa lo tu maulalo fafanga i fine wa le o feotia la tautane ma ka meki wa i ka makiva. So o le e tau whamanino Jakopo le tu ai ngā whātua e whaola ina ai. Lo inga la o le origin le Jakopo o ka whai mai o Kerisiano. Ai le alofa. Le rawa mai ia Jakopo. O koe ngā whakua ngai e kou whakua. E le whātua moni. E le koe ngā whakua ngai whaola ina ai. So in other words, you say you're saved, but really you're not. Why? Because I can't see any fruits. O ke rova ai ako o kongkanga ka lofa. So, pea koe a meo ngare, le whai so oltala, e le whai fuorka, le suwhi awhi mai, o kumu lotu i tangata e leo ni Kerisiano. E le ni Kerisiano moni. Asia, le engi fua. Lamwa Kerisiano moni e kaunga na fua mai. Koe ngā me whungale e progress le leia, a whapea ngā maa i la aso, i le olanga ia ua kau malulu mai wa faso solo nga le lei asia langa o faatuatua moni nga so ila ke suka vai wana o faatuatua e faola ina il mga funga o Jakopo ai o faatuatua na pe o le upu masangi e sau mga luenga pe o le upu resfea nga ko we are saved by faith alone. But that faith is not alone. O whaola ina o tātou wana o whātua lava. Al koe ngā whakuakuanga e le sau kele ngoa. E sau maonga conditions. E sau maonga fua. E sau maona whailonga. E loa ai o whaola ina i tātou. E le whaola ina i kākou i le whātua plus ngā luenga. Wana o whātua whaola ina i tātou. Al whātua lea. E iai o na ngā luenga. E iai o na fua. E iai o na whailonga. Pela le akakwhai kaulo la I whai upuia. So that's what comes to mind. Kainga, mai o usoi. Se ale au ngā pe a whai mai se tasiwa ia te ia le whātua ale ia te ia ngā luenga. The answer is no. Ele se au ngā. Whamero la ia. E mawhai ea ele whātua ona whaola ia te ia. Le paraphrase kako e mawhai ea ngā ko e ngā whātua ele ingi fua on faole te orkari ele ai on ol faatuatua e faali mai ia e ala I ngā luenga ia po fua
So faith alone saves, but the faith that saves is not alone. It comes with works. It proves itself by works. In fact, pulavanga se fulumat fa. Pe ale ko fa mak fo I le audience le kakarango ai a kopo o kakakisia. Yes. Ka kai o fa Cristiano ina. Fa ko ka kai. O le whakitauli. Ia, samoina. O le mele le pole e James I le tusi. O le whakitauli le a umon whaola ina tangata. Ia kai whaola inga whaolebole. Vole whaola ngofo le sanga me whaia. A o le mele mena o le Talanoa mai James. O le ala ngā ko inga whātua wha pēna e whaola inga, e rese me senga luenga I whaia. Whātua na whanofo, whātua ta whao, whātua e leise alofa, whātua hoi lea e le Efeso Fonoti. O le ala mai Jakob, o le ala le winga le nato inga whātua wha pēna. O le ala e save mai o le nā whātua. O le tari lea, o le Cristiano whaola inga, o le Cristiano e whainga luenga. E o e whainga luenga o le whaoratanga. Le mense mai lalo I le whaipule suma 5. Ngā luenga ngā tātou te whaia. Titilo ye. E se o le basic need o le tangata me le ia tātou wara rofa I tangata. Every day, yes. Ia sa uma. Winga o langa o lewa tupu. What's happening? O lewa tupu tanga me le wa na o le whaola inga ia ngā maloa le pe o le ngapule ai o langa me whai. Le ai. Whaola inga o mai le whonga kala. O mai e o inga me papenga. Sa lokua. Ayo, e sa ule loku. O mai le whonga kala. O ngā luenga ngā. A whapeo le tūmale angale ingi. Ngā alua le wala au. E kiri whaola inga e ngā. Milau, ngā ranga alu wala au ua whaanga e kia o il maanga I o le lau ngā whewhi anu ngā sua. Ai le whaola inga si so watu se wala au. Alu le wala au whai mailo. Ia, ua whaola ina. Sa uloa pule anga I at whenga o longa o langa. A fia moe a lau sa. A lai whai lopu ele alu. Ia. E moe a. Ia. Ki nganga I loa lai mole le next door. E lengi mea ai. Mafia ai. A lai mafu mea ai pusaisa. So, ai lea lofai. Ni o whai longa nga. E le I whaola inga oi. O ngā luenga ngā le karango I James I. Ngā luenga le lei. Charitable works. O le vā oe ma le stangata. O me iloa ai ua e whaola inga. Ai le ongi me whai ina ia e whaola inga. O me whai o ngā ua whaola ina oe. O e wharis whai ke kenga I. Kasalanga ele ska ka ele Cristiano a ese loko. Ya lufa. Yes. Ele I whaola inga lo na nganga ele ave o ia Yesu e whai mali ma whaola. A ese le anga lufa. So menga it's a shameful thing mo Cristiano, whai mo Cristiano. A ele a lufa. But that doesn't make that good person a Christian. Salam ko fa no fisilia la pe Cristiano le kanga le fa me whaola inga ai le se me le ka o James. E kusai mana fisi pasa e sa amo ko fa no fisilia. Fisilia la a fa mai o clear card le black and white ia me. It's not a Christian. Ele Cristiano. Ele é Cristiano. O la fa me Cristiano ale mo me ele finga ngalo le. Doesn't deny le me funga le Cristiano. We can never be perfect. Al me funga le pero le kakarngo le se fiafi. Wa ola ya ko me nga fa me ko sa mo ang se masangi ku. Langa wa that's his nature. Kamenga. He's not a Christian. He's not a Christian. Kaulawanga nga ile nga I tonu ya tato o faula ina o natural o ile ya ile alofa ya tato. It's not something that you act, because when you act you're acting. You're not truly a loving person. You just want to be regarded as Mr. Good Guy. But ole mea moni e sau mai tutonu. E te fōa e malo loto atua e te tautala atu. When you say I love you, you meant it. E sa oa you love him or you love her. Ngai lole mea whangale e whaafolinga. So because anyone can do that. Ale mere whimanga o ia James ia mauki ngoa o le faatuatua le ia te autou o le faatuatua
e o lai. O le alfa tutua e o lai. E ali mai i ngā luenga. E le whai mei a whawhengo fia, e le whai mei kelsiango, a alo na club le pola skonga, e a sau loko la sa. Pe le whai mei, por whai mei whai kelsiano, ai moe la sa, ai le alo le loko. Ko e la ko e ia kuko ngo mga luenga i la sa. Ko ngā mea pe ngā, simply what it means. Pe a whawhengo fia, wha alata mai, e tātou talanoa. Ele se fua nga mea ele se fua nga iloa le keusiano moni o le fua alo se fua iloa le faatuatua moni o le fua iloa le faatuatua oti mate le karangoa ia James ele se ro faku mo ka alui yes ele se faku ko ho le nga ele nga fai konfiki e fai konfiki ka le nga le fe mai ia polo e fa wa e ono tatu pa pesa ala fa sa mo fa ron ka se ia tupu ai pele alo ftu no malo pa au ni fa pena e ve me konfiki wa e me nga le ku pungi kai mi e nga forka ku fa man lo si i le tino ke riso i ho itu ai nga issues pa pe le au le atu po malne tai e o lo la sa ke le ku pe ia wala so afa sumaloa ele lele ma kwa fa mo kingo ma e kwa ilonga fa ilonga fesidi ngar ko nga kisiang ole ai li fa yang arwe ngai le wa i de wo pe wa ka mai ai donga kalienga pe pu ovem kisiang o pule fa ngale el fatto notano le so ferong fesili well you could say that but in this case, it's no longer black and white. You don't have that faith. You don't have that faith that say, Lefesilia, James Felt more, Femai, Ale Faatuatua, I mean, Emafai ea, Elengako inga Faatuatua, and Faula. The answer is no. That's not a saving faith that you have. Saving faith, it reflects my ingaluenga. Ele fa pera ma koi perfect kako pa e kara ngale ele ia vai tão faz ngai lo vai fa vai pera ko ngame ngale ka ke lu fa ku e ka fa se i merga ka ya ka iko power bele o le ro fa le kan ngo ngai au ngaluenga e ri se me a fi fur ka le sa wa ka penga fu is ko nga ka pe a pius fu ngale fa ko ku ma le manga luenga ia fa ku le fenga no ngale ka si ma euro ri si me nga tilo nga ia maleli ia de wa ka mai de fa ko ku manga luenga pe ko nga be fenga ki fenga ka mai o mai ngao ala va ko ri si ku me i holo ai de como a visi ku pe o de pasi pe ko nga ro fa pe ia na kwa manu ia si ka ko pasa fa pe to ina ni si o fa yupu ngai ele upu ele upu male ngutu fa me ri si ko ai fai ole lo fato winga ya ese ho ya ngi vai kai ai o mga ku ho ia so ole kala le fai ese kalia le ka le rupingi angel ya ai o ko le sia so ko ku mai fo angel e fa ko ku mai angel lu vai so o le la polar ko angel o lo la angel lo fa ne mo angel lo podia ya pe fo ngalo wa alo ba o ka ka yem ya e ko nga me fa mo le lofa le fa ngole lofa ko nga so se me ai pa fica se me ai pa fica eles como ka pu de me lo fa ko mga wen I can see fa nga si le system le access ai mo me manga o ka kisia fo la wona ka ka ele la wona ko o ka ka ngi ya lo fa fa nga lu nga le e fa nga lu nga le ka ko le ngi ma fa nga ina pat o misusta o se nga ko nga me ki doi nga uma ko o mo me na ma oi e ko fa ko ka ko pe ka ko ya o ma pa ko ara un ko o le ko na ke dor ko nga fa ko e nga duet de le sko ingo de fer kala le vai o mar ko kalesi ke siano ai le vale
Sauna. Ako nga kalap. Cristiano A Le Valea. E kulang nga le yan. Ako nga dera. Es faru no coisa ofercava de fai. Or Cristiano com ele, mo Cristiano ele varia. Ele se não foi cava ele foi do cor. Ja, fa bele ko ke ia la. Do sulima. Mai a fai wale ofusa tasi uso po se tu fine wale foi sana mea e ai ile aso male aso. O I la fai pulo se fulima mal se fulu ono su fitu lo kakova ai I folinga mo le faatuatua pe. O winga ma signs e lo mo le faatuatua mate. A fa pe le mafai se tasi a pe le mafai ke Cristiano le o nga fai senga luenga le lei Efeso Fonoti I le uso le literally no inga fai lo mai ele o ia le faatuatua moni I le tangata o menga le kan fai James e fai in other words ele fa ola inga ia le nganga langa o le Cristiano moni e alofa o le Cristiano moni e loto fo wa e fai tino o lona faatuatua e fai punga suma lima kusala na feme a fai wale ofu se uso po se tu fine wale ai fo isana me ai ile aso male aso mal fai po sfulu male ongo a fai atu so o to ia te ila to inao ia o to male manuia ia mafana ma ia ma ona a wale fo ia tu ia te ia se ofu ai o se me ai ya ole ale ka ungo nga ko nga me o inga ole faatuatua le nga lai mate e lo koinga fakukua nga e o lai sisi o fakukua e o lai tangata o faatuatua e fua mai inga luenga kusara fakukara James a peo nga kukfe meu faula inga uku okay e se ame inga o nguku ai ele e ni tanga ele se ola ele se fatinonga kusor me nga le ali I mai lola e fai punga sfuma le ongo ofisilinga ai mai se alo na nga o le fesili o le kali ele ai ma se nga ele iso na nga ele se prophet nothing o le kanga kai le nga lue lo na winga ele se faatuatua le nga faatuatua e fua mai nga luenga le ngoinga ele se me pe me ka karango o nga luenga le lang le I le kese James o le alofa I fa na o le ni matua alofa I fine o le ngi alofa ka makiva me apena but il context la vai o le lotu ya fa facing a luenga le pe o loko anga fa me I le tua fa fele o la fa pa ina fa fele o la talo o la fa calcus pa ia o la alu loku o la mafuta fa tasi mal fa naua ale tua le fa mai se alo naonga a fa pe faatuatua oe ele mo me nga ya o mai lona yo James se alo naonga orkali ele so nga ngoinga o le faatuatua la e make a fa ngo fia ya sa o kala pas ele o lopo fa o la inga po a pe o la fa o la inga mako I manga va I ya nga mako I ma ya nga a fa pe o la ele I fa o la inga ya no one da la inga nga fa pe yes ola les fuma fitu mai e fa pe fo ile faatuatua pe a fai ele ya inga luenga so directive ile menga fa mai e mate lava ia ina uana o ia Of course pelinga ngar fakokua kai fa ko nga me fonga gotta be careful with the uses of words here o le faatuatua ia o le faatuatua kaunga ola le la fa mai e mate lava ia ina uana o ia ele fa pela ua mate faatuatua ona ua le aininga luenga wale se senga nga o pule usa o faatuatua ola e ali mai inga luenga ale va pe wala nga make va ku ongo le inga luenga ongo le inga luenga so langa o le mela we are saved by faith alone and then we say theologically and that faith is not alone ongo inga faith alone can save o pe sa o le meta tu faatuatua ia I le tua le ya o tulanga la le ia I o fuanga o aka nga fa ka inga nga fa iloanga mai nga
mo le faatuatua mate faatuatua e le isi ola fa mai e faapea fo'i le faatuatua o le faapeanga ngai whakakauanga e lunga le whaapusifu ma le ongu fa mai i nao ia o tau ma le manuia ia ma whanawhana ma ia ma ona a ua le fōai that's the thing underline me ngai la kuspa ia mai a ua le fōai ia te ila tau longo inga o le keusiano e le fōai fa mai lo rafsili se alo naonga e leiso naonga e leiso ngapenge fiki fa mai lo suma fiku mai e whaapea fo i le faatuatua pe a whai e le iai ngā luenga e mate lava ia ina ua na o ia o inga kakanga fa mai faatuatua pe fa mai keusiano a e le iai ngā luenga ia e le alofa e le loko wha maa ngalo pe a whapea ngā inga i mea pe wai i diski siango o le whaanga le fucking ho makiwa yeah, it's all right. I feel the young and wing. Go to open. I live fucking go. Yeah, Makwafari, Kongwara Christian. Sometimes, if I feel a Christian, you don't have to be rich to love someone to forgive someone. That's how you. Kuridore mene o e whamawhanga ai rese me fōa. Yes. Ia a kapa umaila e wai e wihi siango ni mawai vai. Ia ngāra kakaro. E o whai. Seipu vai. Seipu vai. A lai whai se mea ka unga mea. E whain kakalo whamanguia malanga marea. Upu se rengi wa rese mea. E ongo pa whai. Ia po resi kuranga me ka ngānu wenga. Kei lo iei pe o la se. Yes, sa. E loa la i o kisia. E le whainga pa i oro. E li se. Ma whesi ma lo le upule whaonga e change. Me e mate lava ia. O le faatuatua mate. O kei mua mua whare whaonga e a kopo ia le whaapunga lea. Faatuatua mate. O le faatuatua ola, o le faatuatua moni lea. E fua mai ngā luenga. O le faatuatua mate. O le faatuatua pepelo lea. Ngā ke le whaia ni ngā luenga le lei. O inga la whaingo fia pe o kara Yesu. Pe sa i le upu. E loa le fua. Pe sa i winga le whaingo le tala. Ana e tau ar keu si alunga i lor meka ua whai. Oh yes. Pe nga mai James pe nga e mate o le faatuatua. Winga le ofile mur ma fo James i le mele tupu. Yes. Wa whaingo fo le la for song whaingo nang usi. Not preaching or be o lai lecturing. Lecturing be o lai sounds like that be medic so olo. Ia kako faso besa van me su vanu kako le. Fa le fai upu survan. Survalu. Ja fai mai se tas. O ia te oe faatuatua. O ia te au fo inga ruenga. Ia. Ina faali mai ia te au lou faatuatua ia au ngā luenga. O te faali fo ia te oe lou faatuatua ia au ngā luenga. But someone may well say, I'm going to read from an ASP. But someone may well say, you have faith and I have works. Show me your faith without the works, and I will show you my faith by my works. O ia te oile faatuatua, o ia te afu. Ia, ina faali mai ia te aulo faatuatua i au ngā luenga. So, it's, if mako i whawhea ngai ia, whai mai le whapalang, you have faith and I have works. Whai mai le show me your faith without works. Whai mai le whasa mua, ina faali mai ia te aulo faatuatua i au ngā luenga. Kusala ia i ngā luenga. A whai mai le whaperetania, pea kango e whasa mua, faali mai te aulo faatuatua e au noa mga luenga. A le whasa mua i whai mai, faali mai te aulo faatuatua i au ngā luenga. O haure sa wina ni mea. O lare mea. Au noa, ina faali mai ia te au. Lo faatuatua e au noa mga luenga. That's right. O le whainga fautu sina, o le ngā koe kusi. Lo minga la ngā kaunga iai. Le ngu mela, whaingu mela. Whaingu mela o mea sa ala ngai. But this Samoan version,
Le fai mai. I nā whaari mai. O le anwea inga. Le fai mai I au ngā luenga. I nā whaari mai ia te au lou faatuatua I au ngā luenga. Au au noa ma ngā luenga. Ie. Ngala e alu ngā I le whaaliliu ngā sao. O le sila sa moa version le kaunga ngā whaasao. Le kaunga, ia ue kaunga I le upu au noa. Because it's right there. It's right there I whaperitania male creek. The word is scories means without au noa. Separate. Kusa le uiai I ngā whamai. Whaali mai te au lou whaatuatua I au ngā luenga. Whasa moa ngā. Al mea a whasa mo sa o ngai oi. Whaali a kulo whatuatua e ala o ngā luenga. Whaali mai lo whatuatua I au ngā luenga. Al mea kaunga e au noa ma ngā luenga. Langa lai e le upu whape ngā. Ngā lai maa ngai lau translation. O ila ngā kako ki wa ai le whatuatua ola. E le mawhai o nā au noa ma ngā luenga. A whawhai ngofia akili. O ka karawai a kerisiano. E te tau ona ngā lue. So I le ki wa ai le whatuatua. Le ni ngā luenga verse whatuatua e iai ngā luenga. O whakokua le ngā luenga e le alofa. Langa o le alofa o le ngā luenga. Whaavai, yes. A le whatuatua e iai ngā luenga e alofa. O le loko whamangalo. O le loko whamangalo. O le ola titalo. O le titalo. A whapela a whailenga I kala a lai wei ka longa o la kiusia. So you see po whenga ke ia. A pe e se ala o e kakalonga oe. E se ala kalo whaatasi. Nanga mea mga lai la kalonga kuspa ia ile e kale si. Corporate prayer. Malau lava oe devotion. Ia o le whaikau kuspa ia. Verse le whaikau kuspa ia. O ngā luenga koe ngā luenga la le karangoa I. O lo whelo tua oi ia o lo le alofa lo tua oi ia o fuanga o le whaatuatua moni ia ke fo au ia mau va ai a te au va alta tonga luenga ma fua funga le aftai le tua e mo ila va la kau ke ia le ngā solonga ia pa we I le side le whaatuatua e ngā luenga. O le simeo ke armai ngā kako aulu. Ke le whami kako I kare si. Me whanga le pēa manga o misif soangi. Peo ni tangata fōu I peo ni tangata whai mai. Mela pēla o le kāwale. That's for what? O lo alu ke soangi. O angi mea sifi, o angi mea mo mia. O pusa aisa o lau ai o mea whape ngā. People just give freely. Ia o whaisi lewa ko ngei, ma mau e whela o ka awale mai fua. Le ai ma skupe ngā lue. Paura o kupe whai ngō pepa. Mea whape nā. So, whatuatua I ai ngā luenga. O lo whakau le whai upule ke siango, le anga e iai whukangaka e le ongi ke siango. E sili aku le loko alofa, ma loko maolano. But the context le kan ngoe kako I o le au kerisiano. Whaatuatua ola. Ele si mea ngā kupole. Mo ka whiwhia ka miki. Au ore ma whai sisi ngā le mai. E honga I. E hina hara wori I mosale mi ngā sai. Whai au siaka ka amai. Ia, e sini. O le fui rofa mosale. Ara whenga ruenga mosale. Ia. Pea kuni loa mera. E whai kiki fu e fu ele sko ngā rofa. Ngā. Ia, ma kuare ka ngode o lorga. Wa after meo I whai sisi au e loa ka I whai. Ia, e wa masange I ori I de mea. Ia, ora rori ngā mai. Ia, koe whai toa ia inga marwhiwhi. Mosale mi ka ngai ngō mai. Ia, koe ora ka ngō ngā ruenga. Ia, me whapenga. Ka whai kiki fula e ilis ka rofa. Koe ngā wapea. Ia, si vai po kilisia. Koe ngā kula whapenga. Sulmaleiva. Sulmaleiva. O e taltono e tasi lava lea tua. O le lei lava lea. O taltono foi te moni ma lato te mu.
Whai mai kala James, you believe that God is one. You do well. The demons also believe and shudder. O le upunga believe ngā le whasa mo taltun. Kusa kango koe wha paraphrase wha o ngai le upule ta ua tātua whātutua whai mai. Wa tau faatuatua i le atua. E kua kasi lava le atua. Ia, ua le lei lava lea, ua taltonu fo te muni, ua faatuatua fo te muni. E tasi le atua, ma te mu. E kawa ele mele kam whai e James e ka mai i. Moli mai, yes. Ia, Ke muke mongi ale ke muka. E ke muke mongi ai wharong kake siang. Pese i o lo whai mai a kupo, kukusa le leia o e ma ke mongi. Ea. Ko ki karikongu uma e ai le atua. Ko karikongu uma kasi le atua. O le esesenga. O ke mongi. O ke mongi. E le ngā lue mo le atua. Paula vale le esesenga ngā mangingo pe ang sangoa. Ia, Sione. E karikongu ke mongi ke mu. Akan kongke siang ole uska e ke mu ke mongi nang foi la wo lo el ke mongi there's nothing e fia ile tua ile mela fia inga o tatou ala Cristiano le kalangoa James i fa tasi matatou ya ole ngaluenga e lorga ko langa ole upunga fa sa molte te muinga e fali winga longa winga extremely afraid mako fifia ia ke mong au ka kula o leka ko le menga o le fia o le tua o le matau i le tua pe fanga o mai nga o e folinga mai ai e sili akule i loa ke mongi o le tua ngai lo Cristiano. Yes. Most of the things we do reflect upon le ka ko i loa o le tua. O le skaka pe fa pa o le ma fa kala ngoa vunga le fa pe. Of course he's a father. O le tua le tama. But the thing is o le tua. He is God. O le tua pa ia. O le tua ami o tonu. O le fa me kala al tu se e peru. O ia o le afi maai. It speaks of the holiness of God. Menga lai ngam ai sko enga kapua i me sko enga fainga ke siango e le se fa alo ma se minga o ma se ava o e se le ku la ilo snona ele le ku afi maai nga la ilo ava nga la. Of course he's a loving God. Of course he's a gracious God. But at the same time, he's a holy God. He's a mighty God. He's a righteous God. Ele compromise ele tua leanga sala. Ele sao ise leanga ile tua. Menga ngalenga maliu Yesu ase because God is righteous and holy. That's why Jesus died. It was his holiness. Yeah. Pale ayol mere ka fisha ngorga ka. Ngol pa pale olentu. Ora me e muli mai le cosa. Mai le fa va wa ya nga fa pale mo sa ile tu. No fai con fikir ka ile tu ngole. Ole ala me fa pale le tu elon to sa o mai le tempi. Yes. Mai pe nga di ya. Ada rufa le tua la iloa ai ni ori le ko sa ore ni a fa kula ka ko fu e ko sa ara me a se ni ada rufa me le ma ya ke ni se ai muito bai. How can a Christian reconcile that pela ko me fa me sa ole oda kiu especially level le feeling kwai e mai fa tununga e ale fasioti pe volke sa saulo ia ele o se sala e lupo se ko inga filiskia fa ya saulo ale fasioki uma ia e kanga what you call then se man coisas que o le tuang fa saulo fasioki uma ia o fea
a whapele whakangakaka ko mawhau. That's so unloving. Yes. Al whatununga le atua me whasio o mangu, o kamaroloa, o whawhinge, o kamaiki. So what you call that kind of God? But that was God. Yes, it was God. It was God that killed everyone and saved only 8. 8. Ele vai po ai whakahoa no whingangano i whakahoa. So o koe ngā kuanga le whatutu, o le object ngā whatutu le karangoa ia, James i. Koe whai kaukasi ko ala whai upule apas. Mai e whaapea fo ile whatutua pe a whai e le iai ngā luenga e mate lava ia ina uana o ia. Ia, mangingor ngā mea whatutua le ngā luenga mate. Shuvalu. A whai mai se tasi o ia te oel whatutua o ia te au fo ngā luenga. Ina whaali mai ia te au lo whatutua. I'll use this version e au noa mga luenga o te whaali fo ia te oe lo whatutua ia o ngā luenga. Mara whasfuru iwa wa e tali tonu e to atasi lava lea tua o le lei lava lea o tali tonu fo i te moni ma latou te mu e waela mea ngai whaasoro mai whaipu e luasfuru wha mai whasa mua le tangata vale ai le tangata vale ai e te le fia iloa ea ua mate lava le whatutua pe a le aini ngā luenga le aka ngoa i mene o te kokuan ngā luenga whatua ngā luenga le manose i ka mino polo i le mai whatutua ngā luenga whatutua ola whatutua le ngā luenga oti but are you willing to recognize, you foolish fellow, that faith without works is useless? Useless. Useless. Yeah. Le uka ko in ka pudus o fa yu pudus fu no a mai ka ko fai uno le fa yu pudu lus fu marka singa fia ko mano no le mon ngia fia fiongo o mai ka o fa ya singa mafa fu ngia fia ko ya ko fu nga kala ko ya le ka ko fa uma i de lus fu marka sia ya se finga ngalo ngai ko ko le lo fu marka ya eu quero poder luz formar assim. Was not Abraham our father justified by works when he offered up Isaac his son on the altar? Ele tawa mi tonu ina ea lo tatu tama apre amu inga luenga ina ua avatu e ia o isa akolona tali I lunga o le fata faitaulanga o le fisili fo Ele ta Ani usau tawa mi tonu ina ia ka ku kria ia ingine suka spefaka ki le basfo na sulu finga o le fisili fo yes ke o fisili e fa wa ila lo le I think with unit kaunga umaka ko il sefulu wiva por el sefulu and then we deal with this because ke le ia o le falling contradicti but the conclusion is there's no contradiction Ola fanga kala sui ma mo la fianga ko yeah it would be nice so ole officially la pe o le u fa ka ko sili mo das fo ya le nga ka fo ya ka ko ya alfa au fo I o mo merka ko fa sano nge fia ingi fisili e pe fixo so nge me idu va nga le rus fo ya ma ya le u fa ka ko le fisili fo a ma ka ko por kala me mo das fo pe yes ya mo ka fa nga ya ko le fa pe se si me ko fisa wo ya o ke me ka nga wo ko ke le nge fia o nge fia ko ka ngo nga I fa ko ma ya so ke le ya ito ina ya afa pe o Christian so lo fe mai James faali mai o Christian monia e ala lo langa nga lue mai live
live o le Cristiano. Ola mai atangi ai keriso e loa e faatuatua nga moni ngai a oi a o stanga faatuatua ia faamaunia mai e ala I lo fai o nga luenga lelei. Ola pa ia, ola tonu, ola matau I le atua, ola fai alon fina ngalo, alofa nga lelei, loko maulalo fa maangalo. Me o manga e loa ai sa oa e moni faatuatua la ia I tātou. Ngai lo le taulangi foi lea ka ko Cristiano ia po tātou tangata faatuatua ia ai le ise ngā luenga e whailoa ai e moni le ngā faatuatua ia pe o le si mea ngā kaunga toi whamanatu ai tātou le ngai mea umisa tātou talanoa sfulu wha e tau I le sfuluiva ia o mima maloa loa le ngā mata ia te lo faisina mafafuio fa so fo de ne fiafi Moi lo ko wale va ya ia que do ese si mette fisa noi tatupu de ia a faile ia da lo fa manuia le tua ne a lo e fo I le ngā luenga le tua le a o tu sai mo no finalo ia le te fa o mista la ne fiafi ia tai fo I mo le fasoa ia mata penga ia fa manuia te le tua Basta na se fasi tsla ngale mo sara mulmuli ang ko fai ngale no confess ka ko mes mo tato ai e kale sia ia tato pa postare las Lafaele nei ava pe fa longo mai o ele CRCC member o le ale faia I le matu fali Sione malato o le a faia le mauto le sungato ina ya la vea address will come on our messenger molto si la fia amen te langona kulanga fanga e male youth confirmation will come later on but the terminate ol tulanga nga I Lafaele ranga le ki ngaro lima ke ofen kanga type alaua pa e lo fo I tangata la farong longo il ta war kana le fa longo I musawi le fa longo le ai fa longo ponga se to fa nga to tato I a pimba ai no le ne pe fo ia fa ko ngi sin fa si slang va psingisi ia ka ko lo ka kana fa longo me le kalisia marka ka jo fa longo mai ko nga me fa mo fu nga no ia ma ai fo ina ia au ke taliton ia ole tau uma fo na le nei fia ma lo la fa ma no ia ma o te talitonu ole fa ima nga tatu por kalame ia pai la vo o yese me o e fi fa so mai ele mata upulea me tau nga ruenga ma faatuatua ia mo le no text mai pe Talanoa mai pe vidi mai fa so mai fo so manatu mo we fo ni si manatu le dei a wa lava le ai du molta tu proclame le fiafi fa manuia le tu e lo roto so i fua malo de manuia